schwätzen Pennsylvania Dutch. Weiß man nicht. I said, how many of you speak Pennsylvania Dutch? Raise your hand. Come on. Somebody speaks Pennsylvania Dutch. Good. Wie der Vater gesagt hat, ich bin ein Kenser. Etwas ist los. Wir haben einen Kenser gefragt, 1300 Meilen zu fahren, nach Pennsylvania, ein bisschen Pennsylvania Dutch zu sprechen. What I said is, there's something wrong. You invited me, a Kansan, to drive 1,300 miles, to come to Pennsylvania, to speak Pennsylvania Dutch. Now, how silly can that be? Ich kann kein Pennsylvania Dutch sprechen. Meine Sprache ist halb Hochdeutsch, ein Viertel Pennsylvania Dutch und ein Viertel English. And I think I'm aufgeholt. Did everybody understand that? No. What I said was, my language is half German, pure German, Hochdeutsch, about a quarter Pennsylvania Dutch, and about a quarter English. So what you hear is the best I can do. Aber wir sind heute sehr glücklich. Ich habe eben gefunden, kann echt Pennsylvania Dutch sprechen. But today we're lucky. I found somebody that can still speak Pennsylvania Dutch, kind of almost sort of like you heard your parents and grandparents speak as you were growing up. Ich bin sehr froh, mein Bruder Jerome zu vorstellen. I am very happy to present to you my brother Jerome. Danke, Daniel. I've never felt him any more out of place than this in my life. Like the mythical fox in the hen house. Anyway, gute Morgen, Familie, Freundin und Nachbarn und all ihr andere Schänerlein. And just so you understand all this, I will translate for him. He doesn't speak English very well. Dutchified, he just looks Dutchified. So I will translate for him. He said, family, neighbors, and friends, thank you for inviting me here. Something like that, he said. Ich bin der Jerome Bartholomew, der Daniel sein elder Bruder. I'm Jerome Bartholomew, I'm Daniel's older brother. hat mich gefragt, bevor wir das sagen, auf Pennsylvania Dutch. He asked me to say a few words in Pennsylvania Dutch. Deel van uw leid kennen mich von den Jahren zurück, wann ich ein kleiner weißkäppiger Bub war, in die Sonntagsschule an die Straße kam. Some of you will remember me as a small, blonde kid running around back and forth, church to Sunday school. Andere haben mich vielleicht gesehen an den Kanniger Picknick rumspringen draußen beim Candy Stand. Das waren die guten Tage. Others of you might remember me running around outside behind the church around the candy stand on a Saturday evening at one of the many church picnics. Jahre zurück habe ich, vor Jahren bin ich alle Sonntag in die Kirche gegangen. For years, I came to church every Sunday. Wenn ich älter geworden bin, habe ich alles einmal einen Sonntag verfehlt. But since I became older, every once in a while, I miss a Sunday. Ich wohne auf der Straße Karikstraße mit meiner Frau, die Helen. Die Helen hofft da draußen. I live down the hill with my wife Helen. Helen's right there in the third row. Unser Platz ist gerade zwischen meinem Freund, den Ruth Rimelli, und meinem Papa, Nachbar und Freund, Robert Rimelli. My place is between my good friend Ruth Rimelli and my friend Robert Rimelli. Na muss ich etwas sagen. Now I have to look at something. This is a tricky line to speak. Die einzige Klage, als ich habe mit dem Robert Rimelli, ist das. The only complaint that I have with my neighbor Robert Rimelli Is this. Is this. Wir
waren Nachbarn und Freunde für 47 Jahre. We've been neighbors and friends for 47 years. Es ist ein 8-Acker-Feld zwischen der Rabatzer Barbarei und Maischein. There's an 8-acre field between Robert's farm buildings and my barn. In dem 8-Acker-Feld hat über all die 47 Jahre just zweimal Weizen gepflanzt. During these 47 years, Robert planted wheat twice. Only twice. Wheat. Die andere 45 Jahre hat Western gepflanzt. The other 45 years, he planted corn. Doet das sagt so als nicht gucken muss, alle Tage an mijn Stadthafen hinter die Scheine. And of course, the reason Robert says he plants corn is so that he doesn't have to look at the junk pile behind his barn. Dus ik heb al weer zelf fijn gezen. Could you call a guy like that a friend? Ik maak je Spaß. I just make jokes. Der Barbara Emil ist ein guter Mann, ein guter Bauer und ein guter Freund. Robert is a good man, a good friend, and a great farmer. Mittags kommt der Runner mit seinem Großchandier und schiebt den Schnee aus meinem Vorweg und an dem Tangier. In the winter, he comes down to my house with a big John Deere, and he plows the snow out of my driveway. Das ist ganz schön von ihm, aber es ist just das Ding. Wenn der Schnee tiefer ist als die 7 Zoll, kann der Großchanz nicht schieben. That's really nice of Robert to come and plow my snow. The only problem, if the snow is deeper than 7 inches, that huge John Deere can't plow it. Wie ihr sehen könnt, ich gleich verwundert, aber ich bin ganz froh, als der Daniel mich gefragt hat, wenn ich ein Gleichstück nehme in das Anniversary Celebration. As you can see, I like to joke around, but I'm really happy that Dan asked me to come and play a small part in this anniversary celebration. Danke Daniel, danke zu allen für mich Oharik. Thank you, Dan, and thanks to everybody for listening to me. Das ist besser geworden, als ich gemeint habe. I will translate that. What he said it went better than I thought it possibly could. Now, so that he can for sure know what I said, I will basically read my attempts at speaking Pennsylvania Dutch from this point on. Sie haben in Pennsylvania Dutch, jetzt haben wir echte Pennsylvania Deutsch gelernt. Und jeder, das Deutsch spricht, wie unsere Familie hat gelernt. I paraphrased that a whole lot, but you can do it. Where was this way? Jetzt haben wir Pennsylvania Deutsch gelernt. Okay, well, die Sprache Jonas. I had this down pat. I rolled this over in my mind 100 times while I couldn't sleep. This morning an owl woke me up at 4:30. And I had a gun handy. The owl did not have spoke again. Anyway, okay. I'll start that again. Say it again. I know this. I'm sorry. Jetzt haben wir Pennsylvania Deutsch gehört, wie die Sprache Jahre zurück in die Bartholomew-Familie gesprochen war. Now you heard a little Pennsylvania Dutch, the way it was spoken in our style and sound in Pennsylvania, in the Bartholomew family, and in the neighbors around the church. That's the way it is. That's the way Pennsylvania Dutch is spoken. Jetzt müssen wir wirklich das Kaddisch-Service anfangen. But now we really must start the regular church service. So now we're getting serious. Das Kaddisch wurde in 1864 gegründet. The church was founded in the year 1864. In dieser Zeit, wenn sie etwas singen wollte, wäre es wahrscheinlich auf Hochdeutsch gewesen. Back in those days, when songs were sung, they were most likely sung in High German. Lass uns ein guter, echter, altmodisch Deutschlied singen. Ein fester Borg. Now we would like to sing a good, traditional, authentic German song. Ein fester. You will find I'm those words. going ahead of myself. Okay. Now let us sing a good, authentic, German song, A Mighty Fortress is Our God. The thing that confused me here is at some point later on in the program,
he's talking German and I'm translating to English, and which is now. Earlier we were doing it the other way. Right. Sorry if we're full. Sorry about this extra filler. You will find the words to Ein fester Burg, which is also in English, a mighty fortress in our God. You find that in the bulletin insert. Just so to get refamiliarized with that good German melody, let's sing the first two verses in English, and then we'll sing it in German. So, turn your bulletin, or the hymnal if you want to, and let's sing Mighty Fortress. Shall we stand? W's are B's, EI's are pronounced I, and it's a little bit more guttural. So if we want to say that, we say, Ein Festburg ist unser Gott. We can all do that, just stretch it out to match the melody. Ein guter Wehr und Waffen, hilft uns frei aus aller Not, die uns jetzt hat betroffen. Der Altbeter meint, mit Ernst erst jetzt meint, groß Macht und viel Lust, sein grausam Brüsting ist, auf Erd ist nicht sein Gleich. Maybe one verse will be it. One verse. One verse! Thank God. Let's sing it! Germany, and those echoing walls. Great, good job. Yeah. Okay, now it's time for the kids. This is a goofy morning, isn't it?